Huria na hinahulongan. Asa masuk mahita tu ulau partupulun sadarion. Tapaohom ma, tapasonang marohata, martangiang nauhom mahita. Amin, mari di mahita. Marhiti-hiti gua ni debata ama, dot gua ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gua rito di perbadia. Amin. Bongoti hamuma akka bahalna marhiti-hiti hamulateon. Akka alaman na marhiti-hiti puji-pujian. Mauliate marohamuna tu ibana. Puji hamuma guarna. Ay perdengan bahasa do Jehovah. Ay rodi saliling-liling na doa sini rohana. Jala marsudut-sudut. Haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hodo debata napahoton nasa parpadanan. Di idahodo anak dot boruni huriam nanaing marpadan di jolom adorang so majalo pasu-pasu pardonga sarepion siako marhiti huriam asi maroham saya patulus jala pasu-pasu mapadan nasida di bagasan goan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hudul mahamud tabigi ma kur Korsian punguan ina. Sai kor punguan ina las diuruti mamusian nongkor punguan ama.
las diudutima kur punguan ama letare.
Mulai tema di punguan ina doho di punguan ama letare tadu tima musi mari di mahita sien bukti nomor 212 ayat sada dohot ayat 5. Surat Perpadanan. Au Efraim Senturi, anak ni Situa Tohom Rifai Senturi, Tubuni Rustama Boru Huta Soit, Sian Huta, Jalan Palapa 10, nomor 115, Telkomas, Wilayah 3. Huria, HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang, Distrik 17 IBT, Dohot. Au Yuliarti Violita Krismayana Sihombing, Boru ni Effendi Pemakmi Sihombing, Tubu ni Erni Boru Lumban Tobing Sian Huta, Jalan Kesenangan 3 Blok E nomor 274 BTP Wilayah 3, Huria HKBP Tamarunang Resort Tamarunang Distrik 17 IBT, mangundukon parpadanan nami songon atar surat ditoruon. Sada nungatakas sian nasarohanami naeng mardongan saripe. Ikon marsiha holongan hami songon parsaripeon ni hala Kristen natutu. 2. Dan jadi sirang parsaripeon nami iaso sinirang ni hamatean jala ikon saro sahami mangihuton aturan ruhut ni HKBP. Tolu torang do parhurion nami jaladang adong parbogason nami tuna asing molotung adong pangambat di parbogason nami ikon jolo paturion nami doi asatar pengido hami pasu-pasu lau pangunjukon bogasi. Sonari masuk mahita tu panakasion taringot tu isini surat perpadanan dihamu amanami inanami keluarga calon panguli macedenggan sukuno nami hamu taringot tu anakmu naon ati tu ngadong di botol hamu bogas ni anakmu naon tu boru ni halak manang naong hea di paurok kamu ibana tu boru ni tulangna mambain boy solot di roha jalagabe boy pangabati di sakap pamasu nasida tu julanon las songonido nang dihamuna keluarga calon oroan natoras ni boru oroan dohamu takasan nami taringot tu bogas ni yana komunaon ati adong di boto hamu na saya adong do PDPO purumu naon hatani anak ni halak na saya peop di rohana manang naong di porok kamu ibana tu anak ni naboruna
dihamu na dua nanaing pajongjong pardongan saripioni nungatakas na kaning dibegi hamu alus ni na tuto muna naso adong bogas muna betu halak nasing alani tumakas tu hamu na dua nuaing sukunon parjolo mapanguli boha amang Efraim Syaturi adong dope suraon nuaing bogasmu tuboro ni halak saat ro didikion nunga sian ias nero hambe na ikon inang Yuliarti Violita Krismayana Boris Opingon nama nagabe dongammu saur matua tu joloanon dang adong be amang lasomonima dihamu inang Yuliarti Violita Krismayana Boris Oping nunga takas bedi-begi hamu halus ni amang Efraim Syaturion pabua nunga sadarohana jaladang na along bebogas na tuboro ni halak nuaing hamu ma sukunon nami bohaya hamu inang Yuliarti Violita Krismayana Boris Oping atitu ngadong dope nuaing hata ni anak ni halak na sepeop di rohamuna sian naso pamotuan ni si Efraim Syaturion boha nunga hibul berohamuna babua na holan si Efraim Syaturion nama di rohamuna dongammu saur matua marhiti pardongan saripioni dang adong be amang lasongoni nang dihamuna amanami inanami naro di hulaon sadarion tarlumobi ruas ni huria HKBP Tamarunang resort Tamarunang dohot dohamu takasan nami taringot tu bagas ni si Efraim Syaturi dohot si Yuliarti Violita Krismayana Boru Syopingon atik adong di boto hamu na saya dong dope di piop na sida na dua di rohana manang di paurok kamu na sida na dua mulai tema sonari masuk mahita tu tukar cincin Roma tujulo nami calon panguli dot orwan Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, pada saat ini calon pengantin akan saling bertukar cincin. Hal ini sebagai pertanda bahwa mereka bersungguh-sungguh untuk membentuk sebuah keluarga Kristen. Kiranya Tuhan Allah di dalam anaknya, Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus menguatkan hati dan iman mereka berdua untuk menerima berkat pada waktu yang akan datang, yang akan mengikat mereka dalam rumah tangga Kristen. Cincin ini adalah tanda kasih kesetiaanku kepadamu. Kiranya dengan perjanjian ini Allah memberkati kita untuk dipersatukan selamanya. Ngakan dah siap bi, enggak. Cincin ini adalah tanda dari cinta dan kasih dan kesetiaanku kepadamu. Kiranya lewat perjanjian ini Tuhan memberkati kasih kita agar kita dipersatukan selamanya. Saling lihat.
Iya, sonari masuk mahita tu ulaun tanda tangan surat perpadanan. Sonari di Johami mak panguli. Las mangrade mak natoras ni panguli, lasongoni natoras ni parburu 7 mak. Iya, marbaris samangda. Las di soma di Johami saksi sian parana. Las di ruti mamusie saksi sian parburu. Baris mama, iya. Las di Johami matujulu, sit 2 sian paranak, sit 2 sian parburu. Jalan abar budi na patupulhon hamisat diri patita tomi di Sianturi. Pai mamangda hinangda asa ujo kami mah surat perpadanan dohot ari pamasu-masun hamunaka amanami nanami saluhutna nunga takasbi tapayut iwut ulaon partupolonon jala nunga di tanda tangan dina sidabe di tonga-tonga ni uriat taun alani i titikonota masaka pamasu-masun na sida panguli Efraim Syaturi dohot oroan Yuliarti Violita Krismayana Borishopping di tonga-tonga ni huriata titing parjolo di hari Minggu tanggal 27 Juni 2024 do titing paduahon di hari Minggu tanggal 30 Juni 2024 asa dohot huriai tumangyakon hasa saot ni pamasu-masuon muna tu juluanon naeng majamot jalaso hasurahan hamu di parange hobar tulomon nerohan di bata
asa marsangap di bata marhiti-hiti ngulumuna. Amin. Di soma ita marbaris asa marpoto jala marsi jalangan. Di joloma kita mah asa dibuat nasida marpoto. Kalian panguli do toruan di tongah-tongah. Soma langsung para anak parburu soma. Di soma para anak do saksina di siamun ma parburu do saksina. Tapi kima kor sian lansia.
Mulai tema di punguan lansia tau dutima ulota mari di mahita sian bukit di nomor 766 ayat sada. Martangi yang mahita asin roha madihamu dohot dame nasian Tuhan debata mata dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot nasia todi parbadia amin. Shalom horasma dihita saluhutna hatani debata dinalao pasikopon ulaon partupulun anak dohot buruni Huriana di Bornginon di Tikio ima nadene sian Ezekiel bidu 10 onom ayat 60 Ezekiel bidu 10 onom ayat 60 hu jahahom matuita ta payut ihud madibaga sarohatta alai anggoau sai huingot do padan nahu bayani tuho uju diaka ari haposo ommu jala uha jongjok kon tuho padan saliling ni lilingna alai anggoau sai huingot do padan nahu bayani tuho uju diaka ari haposo ommu jala uha jongjokon tuho padan saliling ni lilingna. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan, tetapi aku akan mengingat perjanjianku dengan engkau pada masa mudamu dan aku akan meneguhkan bagimu perjanjian yang kekal. Damang dainang ruas ni huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong do upasan yala batak namandok togu urat ni bulu toguan urat ni padang. Togu nidok ni uhum toguan nidok ni padan. Iya. Taringot tu namar padan tibodo amang inang makna dampak padan perjanjian daripada taringot tu aturan molo aturan hobar tu aturan na pinasaha ni debata di perjanjian lama adong 10 patik di padan baru adong 2 patik raya molo hobar tu patik molo hobar tu uhum nagabe bohalta ikondohonot tado dang tolapta amang inang mangidohon majalo pasu-pasu pandonganion pangaramotion ni debata alai alanunga adong padan ni debata di pasahat tuhita di Matius 28 ayat 20 di dokodo sai donganokku dohamu ganup ari rasi rasaro ajal ni hasyanganon hobar tuuhum amang inang dang sumak kita dang tolapta di pasu-pasu debata alai alananunga di suarahot debata padanna na ikon donganan ni debata ngulut ganup
na tinopan ni debata ido nagabe paposoro hatta, ido nagabe tapeok, ido nagabe sorminan, ido nagabe buhalta, madalani ngoluta tarlumobi mangidohon tutuhan debata ale Tuhan asima roham tatap ma ngolukon. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus songonima bogas ni taringot tu na marpadan. Debata marpadan tu hita saluhutna, jalahita marpadan tu debata. Natabe jot-jot do hita melanggar saluhutna nanunga tapadaton tu Tuhan debata. Alai tibbodo padan na pinasahat ni debata di tonga-tonga ngoluta jala odo nagabe sorminan nagabe buhal di pardalanan ni ngoluta. Tarlumobi di ulota di dikion partupolon anak dohot boru ni huriai molo didokon amanginang partupolon asing ni namarpadan asa tupol do sudi saluhutna dang adong be na ditutup-tutupi tupol bohama namar tupol dang adong be dibuni-bunihon on dang adong be alai tupol alani ido di ulaon Huria Kristen Batak Protestan sebelum majalo pasu-pasu pardonga saripion jolo martupul bahat dope amanginang naboy dohonon mungkin hurang atus taringot tu partupulon buasa dono nami songoni bahat do naman dokon molo na martupul calon orowan do calon panguli do na marpadan tidak di partupulon dang sadado penasida marpadan do debata alai panguli marpadan ma di bagasan dirina tutuhan debata alani na kaning disuarahon songoni oruan dohot dirina marpadan ma ibana dohot debata molonunga anong didalani i alani somalna adong piga-piga liling na tikina sebelum manjalo pasu-pasu pardonga saripion nanggo pala adong holang na sa minggu manang 2 minggu ale molo dituruni sa minggu dang boy hami padita resot manang padita huria na mamutusoni ikon sesuai keputusan pareses do taringot tusi ale neng dohonon nami adong proses na neng dohonon amang inang disomma prosesna songot dia do panguli nanunga marpadan tu debata songot dia do orowan nanunga marpadan tu debata jala sai dapo manong tikina pasu-pasu pardonga saripion di somma nasida na dua rap marpadan tu debata dison asa dapota dison dakamu na dua dope na marpadan tu debata ale dirima amang dirima inang na marpadan tu debata marhiti-hiti huriana alani titikilao masuarahon taringot tu isi surat parpadanan dak kami na masuarahoni hamudo na masuarahoni tu debata di bagas jorona alani adong tolu na kani molo takas dope dingot tamu nunga takas na sarohan nami dang jadi sirang para saripion nami torang do parhurion nami jison moloboy tabere ngamanginang namar padam maho amang namar padam maho inang tutuhan debata asa tolakmu annong majalo pasu-pasu pardonga saripion jala boy dohonokku dang natiki-tiki sianon satu arina annong pasu-pasu pardonga saripioni nagabe mambay kamu ganggu alay neng beringon nami sa estong na neng beringon ni ruas ni uria neng beringon ni debata songot dia do pada muna satu saur matua itu na paling utama songot dia do pada muna naso jadi sirang yang go sidirang ni hamatian satu saur matua itu pada muna na paling utama titik kinunga di uduko kamu pada muna na dua tutuhan debata di bagas corona na disaksihon
salut na ruas na pinapungo ni debata di ulot ta sadarion tarida maannong di ida maannong parbue ni pada muna di pardongan saripiom muna. Itu na paling utama na boy berengotta alani i di ulot ta sadarion di buhali di pasikop di bata parpadan munaon partupolo munaon marhiti hatan di bata di dokon alai angguau sai wingot do padan da ubay nito ho odo papo sorohata tetapi aku mengingat perjanjianku denganmu ingok ma aduh padan di bata tu ganup na tinopa aduh padan di bata tu hita saluhutna aduh padan di bata tu hamuna dua itu sai donganok kudu hamu ganup ari rasi rasaro ajal nih hasianganon itu didikina une di dalam kondisi yang sangat baik atau di dalam kondisi yang sangat buruk Tuhan tetap melindungi engkau amin itu las neruhata amin amang inang itu jala turpukon boy do amang inang nagabi sorminan di tonga-tonga parngulut taganu adi nalupa do hita na totong do de bata mandongani kita ati na lupa do hita na totong do hita ditatap de bata ati na lupa do hita na totong do tangani de bata di lehon di nalo manugu pardalanan ni ganup ngoluta ingok mana kaning nanunga di padaton alai di son bodo manukun kan itu mulu boy jujur amang Ephraim Syeturi on nama dongamu sorma tua dangarung menasi serius waduh on nama na paling umbaga diho tutu iya buha inang Yuli gateng du Syeturion sudi Syeturi gateng doto on nama dongamu sorma dua dangarung binasi serius sutungan nong sai di pasu-pasu manjalo pasu-pasu pardongan saripion ro pikiran nggak salah pilih tau inang ni gelekku buha itu nggak ditutup kamu edemuna anong 2 minggu nari nama adong dedemuna adong kamu edemu urang bereng ibana bereng dua holong dua holong dia tuh jelas jo tumagon baru shoppingon usukun edemuna 2 holong 2 sada 2 holong nungga sada odongan matua itu dang dongan mertua kan dongan matua itu buasa dohonok kusongoni didiki ulaun perpadanan do amang inang odo nagabi buhal odo nagabi sorminan molo di ulang pamasu-masuon nung ngarap bihamu tujulu laho majalo pasu-pasu pardonga saripion alai didik kilo martupul alani dang rap pamuna dua dijaga dope bereng jo di samping ni ise ido dijaga dope bereng samping ni ido ali unang marsi bereng kamuda unang joda ido neng dohonoku di ulang partupolo do nama carikot. Ini adalah cikal bakal, ini adalah pondasi ketika akan melangkahkan, membentuk rumah tangga. Baga maedde. Nama dongaku gabe. Itu kan? Itu teh. Donga mekil dongan marbada. Itu teh. Tahu? Itu. Yang ingin saya katakan, mulunung ngasongoni edde muna. Baga mai. Ale ingok ma. Eddeima nagabe padanmu amang Syaturi
Edema na gabi padamu inang borishobing. Itu. Taringot tu, lika-liku rumah tangga itu biasa. Tetapi bagaimana menjadi cikal bakal, menjadi pondasi, ini yang harus dikuatkan. Alani ido hatani debata ditikion paposo rohamuna. Tetapi aku akan mengingat perjanjianku dengan engkau. Sai donganokku doamu. Ganup ari, rasi rasaro, ajal ni hasianganon. Jala songon na di suarahon si Apostel Paulus di Filipi 2 ayat 5 songon parohauni Kristus ma paromuna. Songon parom Kristus ma parangimuna. Songon paroni Kristus ma padanmuna. Naso di osi padani. Saat wadigan ikon hupeop di. Molo boy jujur manukuk kami muse. Bahat do anak buru nasing naum baga sian siulion nadi. Baga do? Hah? Dan di potoho. On nama. Itu. Ale baga bahat do pekan naum baga sian ibana. Dah. Wah, ngacinta mati bana bah. Cinta malabab. Jujur, masih banyak laki-laki yang lebih ganteng daripada si Efraim kan? Masih banyak di luar sana? Tidak. Oh nama, wah luar biasa. Yang ingin saya katakan, masih banyak atau tidak, tetapi katakanlah, dialah anugerah terindah dari Tuhan. Amin. Molo nunga di doko kamuan nong Efraim, kaulah anugerah terindah dari Tuhan untukku. Langsung di ibana do, melihat ya Tuhan. Itu kan? Unang doko di bagas roham dang tutui. Jalaan nong sipul ulonon di doko koma. Yuli, manggilah doho. Ado pajomuna. Cama capa? Tuhan mulu, cama, calon mama, calon papa, aduh, joho ibana, beb, cian, sayangku, aduh di joho ibana, dangarung siya turi na parila songko, aduh di joho, sayang, buasa agak grogiho. Ale si bapa, mulu sayang di johamu, berengok kuma, ale hamuma namangida, ale au mamereng mari ditanyaku, dah bertaham mei sampai sahur matua di handphone mi sayang, amin. Unangan nong saya pasu-pasu pada dong saripion tahun pertama sayang, tahun kedua poltop, polisi toba. Tahun ketiga security, tahun keempat tidak dikenal, tahun kelima nomor diblokir. Unang to itu molo sayang ma, amin. Itu ipadan munada dang auna mandokoda hamudo mandokoni sayang sampai bertahan selama lamanya, amin. Ido neng digohi amang inang di ulota sadario tarlumobi dihita naro di ulaon partupolon di dikion. Tambah kita sadari amang inang kita juga menjadi saksi. Dang na ikon roh hamu tuson menatangani gabe saksi. Holan na rope hamu mangida nunga gabe saksi hamu. Alani imolo nunga gabe saksi hamu nadohod do hamu paingoton nasida. Nadohod do hamu maniroi roh ado pikiran nasida. Tarlumobi nadohod do hamu manangiakon nasida. Ido na paling utama alani diguhi ma ulota ulon las jerohata di tikion di do matuhita tarlumobi tu hamuna dua alai anggo au sai wingot do pada nahu beni tu ho uju dia ka area poson jala hajon jokod do padan saliling ni liling nang sampai akhir hayatmu. Tuhan telah membuat perjanjian
untukmu. Begitu sangat luar biasa. Alani kondohonom mudo amanginang. Dinalau membuka annong pardonga sarepion haduan tutikina. Ingok ma. Itulah hasil ima parbui parpadanan mudo debata. Itu adalah hasil perjanjianmu dengan Tuhan. Bahat do na asing. Di si martupol lau manjolo pasu-pasu pardonga sarepion adong nama ngambati. Setiap jong patita dang boyna sida di pasu-pasu buasa dang sidung do petuau bahat do. Banyak tantangan. Alai omma proses masuk mahamuna dua tu proses dinalau paradehot dirimuna ngolumuna tu pasu-pasu pardongan saripion la songonima di keluarga asuhutun para anak dohot asuhutun parburu molope ditikion udokon para anak na dohot mahami di siat emang da ayo tong do hami marga siat turi itu aleneng dohonokku disi iya tanpa kita sadari dang holan nasida na dua na martupol tu debata na dohot do keluarga para anak keluarga parburu marpadan tu debata na ikon on nama Tuhan na ikon welekon nama Tuhan ikon patulusonmu ma Tuhan itu jaladang adong bibuni di son tidak ada lagi yang ditutup-tutupi di dalam kegiatan ini di dalam acara ini ngatuk pul besudi diadopan ni debata alani las maroha keluarga tarlu mobi dinalao mendapoton ari pardongan saripion untuk mendapatkan hari pemberkatan pernikahan sadama rohamuna para anak parburu marhiti pasu-pasu pardongan saripion anno marhiti ulaon partupulon sadarion nga martupol be keluarga siaturi keluarga si hoping diadopan ni debata nata penasi dan akaning na jongjong para anak calon panguli do calon orowan nado do keluarga di si jongjong alani adong nakaning suku-suku alani saya katakan saat ini keluarga mempelai laki-laki calon mempelai laki-laki keluarga calon mempelai perempuan pada saat ini juga ikut berjanji di hadapan Tuhan alani tajamoton ma parpadanan nanunga tapasahat tu Tuhan debata ingot tamu ma sai donganan ni debata do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyangano dang mubai itu tidak akan pernah berubah lasongo dia pe jukatmu amang inang lasongo dia pe parangem amang inang totong do didongani debata dasarnya adalah setia. Oleh karena itu firman Tuhan pada saat ini mengajarkan kita asa tajalo parpadanan nasian Tuhan debata satia mahita satia dihata nanunga tau dukon tarlumobi dihamuna dua satia mahamu di padan nanungan di uduko kamu setialah di dalam kehidupanmu dan latih dirimu menjadi karakter pendoa latih dirimu menjadi karakter pendoa tujuannya apa ketika engkau akan menerima pemberkatan dari Tuhan kamu sudah menjadi pendoa dan membentuk rumah tangga pendoa ai itu na paling utama itu alani lasma rohata songoni di keluarga para anak dot keluarga parburu lasma rohamuna songoni ma dihita saluhutna nanunga pasaton yang dipuji-pujian kor ama kor ina kor lansia didikion na tong gabe saksi di ulon partupolon anak dot boru ni huriei lasma rohata di pasu-pasu Tuhan di batama ngoluta songoni ulota amin martangia kita maulate male Tuhan nunga marsaringar hatam dinalau pasikopon ulaon sadarion ima ale Tuhan hatam nagabe dasor di ulaon partupulon sadarion alani male Tuhan di bata
nungga marpadan anak dohot boruni huriam tujulum di tonga-tonga huriamon alani mali Tuhan upasat kami manasida tuho asahoma na totong mian di roha do pikiran na mani roy roha do pikiran na tarlumubi disakap na sida li Tuhan di bata dinalaman jalo pasu-pasu partunga saripion didikina homa na patulusoni songoni pili Tuhan di bata di ulaon sadarion tarlumubi ulaon na hobar tu adat abatahon nami ali Tuhan homa na totong na patuluson homa na mangalehon na mangusehon dame na sumurung tu hasuhuton paranak songoni tu hasuhuton parburu asa marhiti ulon namion ali Tuhan di bata lamar sangat manian guarmu di tonga-tonga ulon nami mau liate mau pasat kami tuho mangasahon kuwari anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tapuji Tuhata mari dimahita uhut ma tapasahat piliata.
Tatangnya koma peliata ale debata amanami na di benua gijang hodo hororuan ni saluhut sile honleo na deng gandok na solibasa na muliutus hu pasata mima sian na nilomi tuhami pilen nami tuho sejalo megabe uap nucus tujulum pasu may jala ramoti asal ku perhasia kami pilanun pati bulun rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di porti biun buhay marohanami marhiti hiti todim asalamu tadahami godang ni si leo-leomi tu hami asalam gira-gira kami manduk muliate itu marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rak manduk mai tadi tangiang alea manami asin rohani Tuhan Yesus Kristus tot holong ni roh bata ama doho parsaoran nito di perbadiama mandongani hamu saluhutna amin. Sonari pinasama tu hasuton parburu soni tu hasuton parana. Shalom. Dihamuna amanami nanami dot amat soripada manangin yang soripada nungasipul tutu partupolon manang pranika ima yanakon ni huriata HKBP Tamarunang Efrain Siaturi dohot Orwana Putri Yuliarti Violita Krisnayana Boru Sihombing Ima nani buaton ni amak perdita res